prière pour la vieille maison. Seigneur, maître des champs, l'épaisse toison, maître des monts, des prés et des collines saintes, maître des firmaments secrètes enceintes, veillez sur la vieille maison. Toujours elle fut bonne, bonne à notre jeunesse et bonne à nos amours. Faites qu'elle connaisse encore de beaux jours et que jamais nul de ses fils ne l'abandonne. Faites que de tout mal ses murs soient triomphants et que son toit, où l'âge se révèle comme un vienni peuplé d'éclosions nouvelles, retentissent de voix d'enfants. Qu'elle ne soit jamais la maison condamnée, dans laquelle chacun se détourne en tremblant, et qui porte le poids d'un silence accablant, et que l'âme des siens lui demeure acharnée. Qu'ils aiment son séjour, gardent, avec orgueil, la vaillance passée, et donnent, fièrement, leur force et leur pensée à la tâche de chaque jour, afin que les yeux qui dorment dans leur tombe, exilés de la terre et de sa floraison, ne pouvant oublier leur rustique maison, y reviennent, parfois, le soir, quand la nuit tombe. Bénissez, ô mon Dieu, notre vieille demeure, à cause de la foi que gardèrent en vous nos aïeux, les anciens qui, courbés à genoux, ont toujours attendu votre jour et votre heure. À votre loi, Seigneur, ils vécurent soumis. Jamais un mot amer ne parut sur leur bouche. Mais, tels épis mûrs que le moissonneur couche, dans les bras de la mort, ils se sont endormis. Si, parfois, dans la nuit, quelques grêles muettes venaient anéantir leur seigle ou leur froment, ils ne murmuraient point, mais disaient doucement: le Seigneur l'a voulu, sa volonté soit faite. Quand ils eurent bâti leur maison, de bouleaux, de sapins et d'érable, avant d'y faire entrer le poêle vénérable qui devait allumer leur pipe à son tison, avant de mettre chaque armoire en son coin, d'accrocher les corbeilles à pain, de placer le vieux banc, la huche de sapin, la boîte à bois et les tasses à boire, avant d'installer le baudet pour veiller près du feu quand la nuit est venteuse, le lit des étrangers à la blanche, menteuse, et la chaise berçante où la fille brodait, avant de fixer sur les poutres les fusils à cartouches et les fusils à plomb, de mettre le vieux berre et la table d'aplomb, et de plier leur belle veste en peau de loutre, avant de clouer, sûrs et droits, les accrochoirs, portant le froc et la mantille, même avant de songer à souper en famille. Sur le mur de bois franc, ils ont placé la croix.